Comment arrêter la toux? Utilisation, accueil et remèdes naturels. La toux est un des problèmes de santé les plus courants. Quand il y a un blocage ou d'irritation dans la gorge ou des passages d'air supérieur, votre cerveau pense à un élément étranger est présent et indique à votre corps à tousser pour éliminer cet élément. Tousser peut également être dû à une infection virale, le rhume, la grippe, et le tabagisme ou des problèmes de santé tels que l'asthme, la tuberculose, et le cancer du poumon. Certains des symptômes de la toux sont des mangeaisons de la gorge, des douleurs thoraciques, et la congestion. Au lieu d'utiliser Ovetec ou un sirop contre la toux, vous pouvez essayer certains traitements contre la toux naturelle en utilisant des ingrédients facilement disponibles dans votre cuisine. Voici les quelques remèdes maison pour une toux. 1. Curcuma. Le curcuma plante a un effet thérapeutique sur la toux, en particulier une toux sèche. Chauffez une demi-tasse d'eau dans une marmite en ébullition. Ajoutez une cuillère à café de poudre de curcuma et une cuillère à café de poivre noir. Vous pouvez également ajouter les bâtons de cannelle. Faire bouillir cela pendant environ 2 à 3 minutes. Ajoutez une cuillère à soupe de miel. Boire ce jour jusqu'à ce que la condition améliore. Vous pouvez également faire une tisane en ajoutant une cuillère à café de poudre de curcuma et une cuillère à café de graines de carambole à une tasse d'eau et faire bouillir jusqu'à ce que l'eau se réduise à une demi-tasse. Ajoutez un peu de miel et boire cette solution à base de plantes de 2 à 3 fois par jour. Une autre façon d'utiliser le curcuma est de faire rôtir la racine de curcuma et broyer en une poudre lisse. Mélangez-le avec de l'eau et de miel, et boire 2 fois par jour. 2. Gingembre. Le gingembre est l'un des remèdes naturels les plus populaires pour une toux. Coupez le gingembre frais en petites tranches et les écrasez légèrement. Mettez-les dans une tasse d'eau et portez à ébullition. Boire cette solution à base de plantes de 3 à 4 fois par jour pour le soulagement des maux de gorge, tout non-stop et même la congestion. Vous pouvez également un peu de jus de citron et le miel pour elle. Une autre option est de mâcher du gingembre frais cru serré en dehors tout au long de la journée pour réduire votre toux. 3. Lemon. Citrons peuvent être utilisés dans une variété de façons pour guérir la toux. Citrons ont des propriétés qui réduisent l'inflammation et fournissent également une dose de lutte contre l'infection de la vitamine C. Un sirop contre la toux simple peut être fait en combinant 2 cuillères à soupe de jus de citron et une cuillère à soupe de miel. Buvez ce sirop santé plusieurs fois par jour. Une autre façon d'utiliser les citrons est de mélanger le jus de citron avec un peu de miel et une pincée de poivre de Cayenne, puis boire. 4. Ail. L'ail a 2 composants antibactériens et antimicrobiens qui aident à traiter la toux. Faire bouillir 2 à 3 gousses d'ail dans une tasse d'eau et ajouter une cuillère à café d'origan. Laissez refroidir à la température ambiante, ajoutez un peu de miel et de boire. Cela aidera votre respiration et soulager les autres symptômes de toux. Mangez une gousse d'ail écrasée mélangée avec quelques gouttes d'huile de clou de girofle et un peu de miel pour le soulagement des maux de gorge. Vous pouvez également utiliser l'ail dans votre cuisine. 5. Oignons. L'un des plus simples remèdes maison pour la toux est de couper les oignons. L'inhalation des vapeurs fortes peut aider à arrêter la toux. Vous pouvez également faire un sirop contre la toux de jus d'oignon cuit, le thé de consoude et de miel. Buvez tous les jours pour obtenir le soulagement de la toux sèche. Une autre option est de combiner une demi-cuillère à café de jus d'oignon avec une cuillère à café de miel pur. Avalez cette solution au moins 2 fois par jour pour soulager la toux et apaiser votre gorge. 6. Le lait chaud avec du miel. Lait chaud avec du miel peut soulager une toux sèche et de réduire la douleur de poitrine. Vous pouvez éprouver de la toux continue. Pour de meilleurs résultats, boire avant d'aller dormir. Pour les avantages supplémentaires des propriétés analgésiques de miel, d'avaler une cuillère à café de miel clair sur l'estomac vide. Cela aidera à éclaircir le mucus et apaiser votre gorge. 7. Cayenne. Cayenne aide à réduire la douleur de poitrine en raison de la toux continue. Il est également réchauffe et stimulant. Faire un sirop contre la toux saine en mélangeant un quart cuillère à café de poivre de Cayenne, un quart de cuillère à café de gingembre moulu, un miel de cuillère à soupe, une cuillère à soupe de vinaigre de cidre et 2 cuillères à soupe d'eau.
Boire le sirop de 2 à 3 fois par jour. 8. Jus de carotte. Les carottes ont beaucoup de vitamines et de nutriments qui peuvent aider à soulager divers symptômes de la toux. Faire du jus frais de 4 à 5 carottes et ajouter un peu d'eau pour le diluer. Pour le goût et les avantages supplémentaires, ajoutez une cuillère à café de miel. Buvez du jus de 3 à 4 fois par jour jusqu'à ce que vos symptômes améliorent. 9. Raisins. Les raisins ont des propriétés qui agissent comme expectorants, libérant le mucus des parties affectées dans votre système respiratoire. Le plus vite vous vous débarrassez du mucus, plus vite votre toux se terminera. Vous pouvez simplement manger des raisins ou de faire un peu de jus de raisin frais. Le jus de raisin avec une cuillerée de miel sera apaisant ainsi que l'efficacité. 10. Amandes. Amandes ont des propriétés nutritionnelles qui jouent un rôle proactif dans la guérison des symptômes de toux. Faire tremper 5 à 6 amandes dans l'eau pendant 8 à 10 heures. Faire une pâte lisse sur les amandes trempées et ajouter une cuillère à café de beurre. Manger 3 à 4 fois par jour jusqu'à ce que vos symptômes disparaissent. Ces remèdes maison peuvent vous apporter un soulagement des divers symptômes de la toux sans les effets secondaires qui viennent avec des pilules et sirops contre la toux. Mais si vous avez la toux continue pendant plus de 2 semaines, consultez votre médecin.